2022, mwendonĩ wa saa 7, saa sya Africa ũmĩlonĩ wa sua, nĩ ĩvinda ĩseo ya kũmanyĩthya kĩla kĩendee. Na ĩndĩ maũsũngĩo nĩmaendee na ũnenganwa ma ivĩla sya ũngavana, ũseneta na ivĩla sya women representative kauntinĩ itatũ sya Ũkambanĩ. Na mavũa asu, andĩki maitũ ma mavũa nĩmekwĩthĩa maitũnengeleelya. Na kũya ngalĩko sya Bomas of Kenya, kula sya maũsũngĩo ma ũkũni wa kula kũya Bomas of Kenya nĩmaendee na kũthianwa nĩ kenda masiw'e ĩla ĩtawa verification ya Form 34A na Form 34B, nĩ kenda kĩkĩĩthw'e kana kĩla kĩandĩkĩtwe vu nĩkyo kya w'o. Na ĩndĩ mamina kũsiw'a, ĩndĩ Wafula Chebukati, mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC, nũkwĩthĩa aitangasa maũsũngĩo asu, nũndũ katiba kamũnengete mĩthenya 7 kuma ũsakũanĩ wamina kũtwaĩw'a, nĩ kenda wĩsethĩa nĩwatangasa nũũ ũla wasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na oyu twĩ andũ ala masindĩte ivĩla kĩvathũkany'o na kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, kana ngwatanĩonĩ isu syama syĩ kĩvathũkany'o, nĩmakomanĩe kũya mũsyĩnĩ mũnene wa KICC ngalĩko sya Ilovi. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, e ngalĩko isu sya KICC. Na ĩndĩ andũ me kĩvathũkany'o Martha Karua, na yu nenda twambe ũthi kũya ngalĩko sya Bomas of Kenya, kũla kũendee na kũĩkĩĩthw'a maũsũngĩo asu ma ũsumbĩ, nĩ kenda twĩthukĩĩsye. William, 12,010. Waihiga David, 124. Wajackoyah, 608. Likuyani constituency, Kakamega County. Total registered voters, 72,449. Total valid votes cast, 42,640. Rejected votes, 412. Odinga Raila, 32,872. Ruto William, 9,469. Waihiga David, 119. Wajackoyah George, 180. Baringo South. Baringo South constituency, Baringo. Total registered voters, 42,791. Total valid votes, 33,016. Rejected ballots, 201. Odinga Raila, 7,351. Ruto William, 25,534. Waihiga David, 41. Wajackoyah George, 90. Mavoko constituency, Machakos County. Total registered voters, 132,163. Total valid votes, 68,787. Rejected votes, 1,029. Odinga Raila, 46,141. Ruto William, 22,070. Waihiga David, 198. Wajackoyah George, 378. Mumias West Constituency, Kakamega County. Total registered voters, 53,317. Total valid votes cast, 31,332. Rejected ballots, 311. Odinga Raila, 25,079. Ruto William, 5,926. Waihiga David, 67. Wajackoyah George, 260. Nyeri Town Constituency, Nyeri County. Total registered voters, 87,536. Total valid votes, 56,187. Rejected ballots, 441. Odinga Raila, 12,088. Ruto William, 43,576. Waihiga David, 237. Wajackoyah George, 286. Kitui East Constituency, Kitui County. Total registered voters, 65,377. Total valid votes, 42,632. Rejected ballots, 322. Odinga Raila, 28,517. Ruto William, 13,533. Waihiga Mwaure, 202. Wajackoyah George, 380. Central Imenti Constituency, Meru County. Registered voters, 76,495. Total valid votes, 53,478. Rejected ballots, 362. Odinga Raila, 6,001. Ruto William, 47,078. Waihiga David, 119. Wajackoyah George, 280. Sigowet Soin Constituency, Kericho County. Total registered voters, 55,909. Total valid votes cast, 46,000. 639. Rejected ballots, 328. Odinga Raila, 695. Ruto William, 45,886. Waihiga David, 26. Wajackoyah George, 32. Homa Bay Town Constituency, Homa Bay County. Total number of registered voters, 58,375. Total valid votes cast, 43,859. Number of rejected ballots, 172. Odinga Raila, 43,075. Ruto William, 638. Waihiga David, 12. Wajackoyah George, 134. Thank you very much. We'll be coming back to give you some more. Kuna swali. Nĩ mũvea mũno. Kũ nĩ kuma ngalĩko sya Bomas of Kenya, vala nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩendee na ũnengana maũsũngĩo amwe ala maendee na kũkwatĩkana ĩtina wa kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩandĩkĩtwe nthĩnĩ wa Form 34A na 34B nĩsyĩkũvw'anana, nĩ kenda ĩndĩ kuma vu nĩw'o mekwĩtha maitangaasa mũsumbĩ. Twĩsonga na mbee tũke kauntinĩ ya Masakũ. Mwandu Wavinya Ndeti ungu wa kyama kya Wiper nĩwatangaaswa mũsindi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ ena kula 226,609, aatĩĩwe nĩ Nzioka Waitasi Wadie wa CCU ena kula 129,181. Agnes Kavindu wa Wiper nake nĩwasinda kĩvĩla kya ũseneta. Nĩngũsyokethya nendee na kũnengelelya maũvoo asu vala Daniel Mwongela ũtũmbanĩsye, lakini nenda twambe ũthi ĩmwe kwa ĩmwe kũya ngalĩko sya Wote kauntinĩ ya Makueni, ĩndĩ vala asindi ma kĩvĩla kya ũngavana, ũseneta na ndongoi ya aka maendee na kũtangaswa. Caleb yu nũkwoselela. And 73. Patrick Mbau Malika, 36,676. Florence Zula Diliku, 1,433. I request Daniel Kitonga Manzo to step forward for his certificate. Certificate of the elected senator. The County Returning Officer hereby declares that Daniel Kitonga Manzo of ID number 13298393 has duly been elected as the senator for Makueni County in the election held on 9th day of August 2022. County Returning Officer Maurice Kepoi Raria Mparo, congratulations. Nũkwatie? Ndio ndata. Declaration of County Woman Representative to the National Assembly election, result of the County Tallying Center. Total number of registered voters in Makueni County, 479,401. Total number of voters who turned out to vote, 291,820. Percentage voter turnout, 60.87%. Aggregate result. Jacinta Wanza Kihumba, 9,922. Betty Kanini King'oo, 35,112. Jane Wavinya Kitundu, 8,939. Dorcas Musengia Mating'i, 7,627. Damaris Mbaika Maweu, 4,642. Rose Museo Mumo, 116,599. Mbula Mutula, 28,960. Adelina Ndeto Mwau, 17,626. Grace Mweni Francis Mwewa, 3,080. Maureen Wavinya Nzioka, 56,908. I will issue the certificate to the winner, that is Rose Museo Mumo. Certificate of elected county woman representative to the National Assembly. The county returning officer hereby declares that Rose Museo Mumo of ID number 8990085 has been duly elected as the county woman member to the National Assembly for Makueni County in the election held on 9th day of August 2022. Signed by the County Returning Officer, Maurice Kepoi Raria Mparo. Declaration of the County Governor election results at the County Tallying Center. County Makueni, name of County Tallying Center, Wote Technical Training Institute. Aggregate results. Mutula Kilonzo Junior, 214,088. David Wambua Joel Masika, 8,378. Patrick Mweu Musimba, 63,252. Emmanuel Musau Mutisya, 2,929. Anderson Kaloki Mwanza, 843. I request Mutula Kilonzo Junior to step forward. Certificate of the elected county governor. The county returning officer hereby declares that Mutula Kilonzo Junior of ID number 13705756 has been duly elected as the county governor for Makueni County in the election held the 9th day of August 2022. County Returning Officer, Maurice Kepoi Raria Mparo. Yes, good evening. Good afternoon. I would request the senator-elect, a woman member to National Assembly, and the governor to make some remarks. I want to take this opportunity to thank the people of Makueni for electing me as a senator. I look forward to serve them. In doing the duty of a senator, which is largely to pool resources for the county, and also to represent them in the House, and to represent their interests. And therefore, any other people who may have had any complaints in relation to this matter, the best thing to do is to file a court matter. We shall deal with it at that level. I'm aware there were some complaints, and if a matter is filed in court, then we'll deal with it sufficiently. But I really want to thank the people of Makueni for electing me overwhelmingly, a lot of confidence, and giving me a lot of votes. I really thank you. Thank you. I wish to take this opportunity to thank the people of Makueni for giving me a third term as the women representative. I believe we are going to work together, and also those who were competing together, I invite them so that we may work together for the people of Makueni. Makueni, thank you so much for the love you have shown me, and I promise really to work hard. Thank you. Thank you. Thank you. First, I would like to thank God that we are where we are today. And thank my family. My wife is here, Anita, for supporting me throughout this election process up to this level. My team, led by the Deputy Governor, Lucy Muliri, and to the people of Makueni, and the team of Wiper, led by the Senator, Women Rep, and the people seated behind me. A lot of people did not sleep. A lot of people spent their resources to make sure that this is a success. And the votes we have received in this county is a vote of confidence for the manifesto and the things that we have promised to do with the people of Makueni. We will not let them down. that confidence will translate to something useful. We have listened to them, we have heard them. I will take over the office as soon as possible. I have appointed this morning, immediately after I was declared, members to sit in the transitional committee. I would ask the outgoing governor to hand over as soon as possible so that the people of Makueni can receive the services that they have been waiting to receive. And I thank the IEBC, led by the county returning officer, for listening to us, for being patient with us. We had problems in Kibwezi West. You offered advice. You allowed the people of Kibwezi West to vote until midnight. I'm sure we do not have as many complaints as we have seen in the rest of the country. We want to thank the people of Makueni. Makueni, we didn't have any incident of violence, unlike other counties. And I would like to thank all of you. Na Mungu aendelee na atuzidishie, kwa sababu kama si Mungu hatungefika hapa. Mimi nataka kumshukuru Mungu kwa sababu mambo ambayo tumeyapitia ndio tufike hapa ni maneno makubwa. Na kama watu wa Makueni wameona, hawa viongozi ambao wamekaa hapa wanatosheleza kukaa katika viti vya uongozi, basi Mungu aendelee kusifiwa. Wale ambao tulikuwa tunapingana nao kwa viti vyote, the winners are the people of Makueni. They are no losers. The people of Makueni have said who they want to lead them. So I am going to lead even the people who fought me so much. Mimi nimewasamehe, hakuna hii kwa vita. Kujeni tufanye kazi pamoja, Makueni iendelee. Thank you, Bwana Returning Officer, na watu wako, for the good work you have done since we started. You have sent us WhatsApp messages on every information. Tangu nianze siasa, sijapata mtu ambaye anatupatia ripoti kama wewe. Mungu akuzidishie na timu yako. To the security team, county commander, NSIS officer, wote tuliwapigia simu na mlihakikisha kwamba tuko na usalama, na sisi tunawashukuru. Tutaweka sherehe kubwa kwa sababu hatungetoshea hapo. Sherehe inakuja ili tusherekee maneno ambayo yamefanyika. Thank you. Asante. So thank you so much for turning up for this brief ceremony. We have come to the end of it. I wish you well. I wish you the best for the candidates who won today. I look forward to working with you. We are still in Makueni County, so I hope we shall have a time to interact together in days to come. So thank you so much. I request that we allow waheshimiwa watoke. Aya, nĩ mũvea mũno vau tũmakũya kĩsesenĩ kya kũtelela kula kya ngalĩko sya Makueni, kĩla kĩ ngalĩko sya Wote. Na ĩndĩ nĩ andũ ma Makueni, mũndũ wa Makueni ũla ũsyaĩĩsye nĩwamina ũmanya ngavana waku nũũ ũla ũkũtongoesya myaka 5 yũkĩte. Ũsu nĩ Mutula Kilonzo Junior, ũla wa seneta, ũla waĩ seneta, kana ũla ũneĩ seneta wa kaunti ĩsu ya Makueni, na ĩndĩ ũnaĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya Wiper. Na ĩndĩ Rose Museo kwa ĩvinda ya katatũ nĩwatw'ĩka ndongoi ya aka kauntinĩ ĩsu ya Makueni, na twathi kwa seneta nĩwakomana na Mheshimiwa Daniel Kitonga Manzo, ũla wĩthĩĩtwe e mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makueni, ũla mwanya wake woosiwe nĩ Susan Kiamba. Na ĩndĩ nenda tũsonge na mbee tũke kauntinĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, ungu wa kyama kya Wiper, nĩwatangaswa mũsindi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masaku ena kula 226,609, aatĩĩwe nĩ Nzioka Waita Siwadie wa kyama kya CCU na kula 129,181. Agnes Kavindu wa Wiper nake nĩwasinda kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ĩĩ na kula 155,883, aatĩĩwe nĩ Bernard Mung'ata wa Maendeleo Chap Chap, ũla ĩna kula 62,587. Mwanyanĩ wa ũtongoi wa aka, Joyce Kamene wa Kasimbi wa kyama kya Wiper nĩwasinda ena kula 253,106, aatĩĩwe nĩ Rita Ndunge wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Chap, ũla ena kula 93,778. Daniel Wamongele nĩwatũmbanĩsye ngewa. Ĩtina wa mĩthenya mbingĩ ya kweteela maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masaku, ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, maũsũngĩo ma kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana ũndũ ũmwe na kĩla kya seneta na woman rep nĩmatangaasiwe nĩ avisa mũnene ũla ũngamĩe nzama ya ũsakũani na mĩvaka kauntinĩ ya Masaku, Nelly Ilongo. Vaa Mwandu Wavinya Ndeti ndatongoesya kwa vaasa vyũ ena kula 226,609, nake Nzioka Siwandie Waita ena 1,209,118, nake Johnson Muthama ena 37,980, vala nake Rose Mulwa ena 4,024. And the winner for the governor position in Machakos County is Madam Ndeti Wavinya. Ũkalĩkonĩ ũla ũngĩ, navo kĩvĩla kya ũseneta na kĩla kĩnaũkitĩwe na ĩvyũvĩ ĩnene, Mwandu Agnes Kavindu, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu na tikiti wa kyama kya Wiper, ndatongosya kwa vaasa vyũ ena kula 155,883, nake Bernard Mũteti Mung'ata, na ũla ũkũmantha kĩvĩla kyu na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na kula 62,587. Albanas Muthama Ngengele nake ena kula 65,606. Charles Kilonzo ena kula 43,962. John Mutua Katuku ena kula 33,752. As the senator for Machakos County, in the election held on 9th day of August 2022, I append my signature dated 13th of day of August 2022. Congratulations, Madam Agnes. Tũikunĩkĩla kĩvĩla kya aka kana mũtongoi wa aka nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Masaku, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nũtongoisye kwa vaasa ena kula 253,106, nake Rita Ndũngĩ ena kula 93,778, Selina Mwende ena 10,527, Elizabeth Kisiang'a ena kula 6,978, Benedetta Mutunga 9,303, Elizabeth Nzilani ena kula 25,537, Josephine Wayua nake ena kula 3,315. Twekũlwa nĩ Victoria Musyoki wa kyama kya CCU, na ũla ena kula 6,788. From the results that I've just announced, the winner Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya nenda kũtwaa kũya ngalĩko sya Wote, kauntinĩ ya Makueni, twĩw'e ala masinda maineena na aandĩki ma maũvoo. Ma Makueni nĩmanenge ahadi syakwa kana nĩtũkwambĩĩsya wĩa na nĩtũũthũkũma kũnoa kuma ena no mana metũsakũa, na ngeasya Ngai amũathime mũno inyw'onthe ala mathĩwe mashughulĩkĩte. O na ala matanatũsakũa, manasakũie andũ ala angĩ, monthe nĩ ma Makueni, monthe nĩ Akamba, na monthe nĩ maitũ, twĩthũkũma yĩmwe. Ĩsu ĩnaĩ ĩseso, na nĩnathelile. Kwa ala manalusie, ti mo mana lose, o kyama gavana watũtavya nĩ kana andũ ma Makueni nĩmanawinie, namo nĩmoke tũthũkũme yĩmwe namo, nũndũ nĩ anyanyae maitũ, na nĩtũkũeana siasanĩ, na nĩnĩsĩ kana Ngai nũkũikwĩka nesa. Na mũvea mũnene ngũtũngĩa party leader witũ wa Wiper, ũla ũnoosie ĩvinda yake yingĩ kũka ũtwĩtĩsya kĩvĩla, na wesa kwĩthĩa nĩwahakikishĩa andũ maitũ kana e vamwe naitũ. E we mũtũngĩe mũvea mũnene mũno sana nũndũ wa kĩko kyu, na ithyĩ tũendee na kwasya kana nĩtũũthũkũma. kĩla Mũkamba ew'e e mwĩanĩe. Thank you so much. Niongee Kiswahili? Umalize kabisa. Nimalize? Asante. Langu ni kutoa shukrani, Mheshimiwa Rose Mseo, ambaye ndiyo nimeteuliwa kuchukua kiti cha ubunge cha Makueni cha kina mama. Niseme ya kwamba nashukuru watu wa Makueni sana sana kwa kunipa awamu ya tatu tena kuweza kuwa representative wao katika bunge la taifa. Mimi natoa shukrani kwa upendo ambao wameweza kunionyesha despite hali yangu ambao pia ninachechemea kidogo ninapotembea, lakini hilo halikuangaliwa. Waliangalia kazi ambayo nimewafanyia na pia wamenipatia nafasi nyingine. Nachukua nafasi hii kuwashukuru kabisa na pia kuweza kushukuru watu wa Makueni kwa kuweza kupiga kura zao kwa Azimio, kwa rais, kwa Mheshimiwa Raila Odinga, ambaye pia tunatazamia kwamba ataweza kuchukua kiti, na tunashukuru kwa maana watu wa Makueni walisikia sauti ya kiongozi wao, party leader, na tukaweza kufanya hivyo. Tunatoa shukrani tukisema ya kwamba hii timu ambayo imechaguliwa ya Gavana Mutula, Senator Maanzo na mimi pamoja, tutashirikiana pamoja na wabunge wote wa Wiper, pamoja na wabunge wote wa MCAs ambao wako katika bunge la county, ili tukaweze kufanya ambayo watu wa Makueni wameuliza, na ninaamini kwa hakika tutaweza kufanya kazi. Kitu tunaomba tu ni afya njema, Mungu atupatie uhai, na najua kwa hakika tutaweza kutekeleza mambo yote ambao mwananchi anatarajia. Mimi niseme ni asante kwa party leader wetu pia, ambaye alichukua nafasi kubwa ya kuja kuweza kuzunguka nasi kutuombea kiti. Timu hii ama spirit ambayo tulionyesha ya umoja, naomba tukaweze kuwa na umoja. Wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuchaguliwa, ninaomba wakaweze kuja tuungane pamoja, kwa maana sisi ni watu wa Makueni, sisi ni watu wa jamii moja, tuweze kuwa na upendo na tushirikiane, tuweze kumfanyia kazi mtu wa Makueni. Asante na Mungu awabariki sana. Let me get out. Pull this thing for me. Nike, I'm your mother. You can move out. Yeah? Thank you. Is it okay? Is it okay? Kavamba kauma. Oh. Ndake kamba mbe. Kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Manzo, ũla nĩ seneta wanyuvwa na andũ ma Makueni, weteelete kũya kĩthitũ katika Senate. Nenda mbee nambe ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũnenge mwanya wa kũthũkũma andũ ma Makueni, na kelĩ nditũngĩa kyama kya Wiper kĩtongoew'e nĩ party leader wakyo, the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũnaumisye ĩvinda na anooka kũũ Makueni kũtwĩtĩĩsya kula. Kya katatũ, nditũngĩa andũ ma Makueni mũvea mũno nũndũ mbee kwamba kũnyuva ta member wa parliament wa Makueni constituency kwa myaka 10, na masyoka ĩngĩ manyuva yu ta seneta woo na kenda nĩmathũkũme. Nasya kĩeleelo kĩnene yu kya atongoi nĩ kũthũkũma andũ, ĩndĩ ti kũsumbĩka andũ. Na nĩngũtata kyonthe kĩla kĩtonyeka, nũndũ wĩa mũnene wa seneta nĩ kumya mbesa Ilovi ikoka kũthũkũma kaũntĩ. Wĩthĩe ngavana na MCAs mena mbesa mbĩanu sya kũthũkũma na kũsyoka kũmantha mbesa kuma kũndũ kw'onthe ĩũlũ wa nthĩ, mashirika manene ala matonya kũka kũthũkũma andũ ma Makueni na makaete mbesa andũ ma Makueni makathũkũma. Kwondũ ũu nĩna mũvea mũno kwa andũ ma Makueni nũndũ wa ũnenge mwanya ũsu, nakwa nĩngwĩka kyonthe kĩla kĩtonyeka, ndivoya Ngai andetheesye nĩmathũkũme ũndũ waĩlĩte. Kwondũ wa ũu, nenda kwasya nĩ mũvea, na nĩĩkwatya kana ithyonthe nĩtumie kwa wingĩ twakũna kura, na nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa yĩko yu ya kuma na kũkũna kura kwa ũtanu mwingĩ na Makueni kũinentha na ithokoo. Nĩtũngĩe returning officer na andũ onthe ma IEBC ala meũthũkũmaa vaa mũvea na andũ ma media ala matwaie ũvoo kũndũ na kũndũ. Kuma Mũtongoi Television, Citizen TV, Mwatũ FM, Mbaitũ FM, Athiani FM, na onthe ma media, KTN News, Citizen News, Citizen Television, onthe, onthe, onthe ala matetheeisye kũnengane ũvoo na kenda ene nthĩ ma vaa Makueni na ma Kenya mavikĩwe. Kiswahili sio English? Yeah, chochote, whatever, the favorite. Yes, I really want to thank God for giving me an opportunity to serve the people of Kenya and the people of Makueni as an elected senator, awaiting to be sworn in by the Speaker, by the Clerk of the Senate. I also want to really thank the people of Makueni for first having elected me as a member of parliament for 10 years, and now have elected me to be their senator. I am looking forward to serve them and first and foremost to do the work of Senate, which is first to represent the people of Makueni, secondly to make the law in relation to devolution in the country, and thirdly to pool resources from the national government, from division of revenue bill to other funds which can be sourced across the world, so that the governor and the members of county assembly can be effective. I really want to thank the media, I want to thank the officers of IEBC, and thank the people of Makueni for peaceful elections. We had no serious incidents in this place, and anyone with complaints up to this level, the best thing to do is to prepare an election petition and forward it to court, then we will challenge it appropriately. But I believe the people of Makueni elected me overwhelmingly with a very high vote, and we really want to thank all the agents, the party leadership of Wiper, led by the Honorable Kalonzo Musyoka, who made sure he came over here and campaigned for us and campaigned for the whole Wiper team. We have in Makueni County all the elected members of parliament from the party of Wiper, quite a number of MCAs, and we look forward to work together and serve the people of Makueni. Haya. Kĩkamba, Kĩsũngũ. Oh, what? Niambie Kĩkamba. Mwamba mwĩ tayari, mũyũweta? Mwĩ tayari, asante. Nĩ mbee nĩenda ũtũngĩa mũvea andũ ma Makueni. Na nditũngĩa Ngai mũvea nũndũ nũtũvikisye vu, lakini kwa kwony'a wendo na kũngũnĩa kura mbingĩ mũno vyũ, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Na nĩmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmatũnyuvĩie members of county assembly ala meenda tũthũkũme amo, na nĩ ngũthũkũma namo onthe ala manyuviwe nĩ kenda andũ ma Makueni matetheke na maikwata syĩndũ ila twathanĩte twĩke katika manifesto. Na kĩla mũndũ ena manifesto ila maseũvĩtye, lakini manifesto sitũ syonthe na syĩndũ ila syĩkwendeka kwĩkwa Makueni syonthe nĩ the same, na priorities no the same. Nĩtũũmbana mĩtũkĩ nĩna members of county assembly, members of National Assembly and Senate onthe, nũndũ nĩnanenganie undertaking kana nĩngũseũvya caucus ya leaders, nĩ kenda wĩthĩe nĩtũtwaonia syĩndũ ila sya Makueni, kenda wĩthĩe tũendete ĩmwe, ona tũikaĩka inauguration ya kĩvĩla kya governor, wĩthĩe nĩtũkomanĩte tũkaonia syĩndũ ila syaĩlĩte kwĩkwa mĩtũkĩ. Nakyo kĩtumi nakũlya transitional committee ĩtongoew'e nĩ county secretary, acting county secretary, makalate the handover processes. Na ĩnanengana masyĩtwa elĩ immediately, nĩ kenda wĩthĩe then nĩtwosa maovisi mĩtũkĩ, twambĩĩe ũmantha andũ ala makathũkũma in the county executive committee, tũmanthe leadership ya assembly, na the party will be involved, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakwata leadership na tũisonga mbee, nĩ kenda wĩthĩe in the next few days andũ ma kũina gap, andũ ma Makueni maĩlĩte kumba mena gap ya ũthũkũmi kana kwĩw'a pena thĩna. Nĩtũngĩa mũvea party leader witũ nũndũ wa kwĩmbwa na confidence katika timu ĩno yitũ, both at national level county level, and even the members of county assembly, vamwe na Mheshimiwa Raila Odinga, matũnengete mwanya ũsu nĩ kenda tũtongoesye kĩndũ. Na nĩtũngĩa mũvea andũ ma Makueni nũndũ nĩmonanisye confidence na kyama kitũ, nĩw'o manyuvie ũndũ manyuvie. Na kũlembwa kũte ithokoo nĩ kĩndũ kĩseo mũno, na nũndũ counties ingĩ ve andũ manesie ũkw'a, na kũu tũineew'a those incidences. Ila sinaĩkw'o ta sya Kimskit na ila ingĩ, ve kũndũ ndanaekũnĩwa kura, about three polling stations matanaekũnĩa governor. Lakini overally, nĩtũtũngĩa mũvea kana county returning officer na returning officers mo nĩmathũkũmie wĩa ũla matonya katika ĩvinda ĩla ĩtonyeka. Na nĩngũnenga assurance yakwa na andũ ala tũũthũkũma ĩmwe kana andũ ma Makueni maikasonoka nũndũ wa ũtũnenga mwanya ũsu tũmathũkũme. Thank you. Swahili. Nashukuru sana Mungu kwamba kwanza leo tumefika siku ambayo tunaweza kupatiwa certificate. Kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanafanyika, hakuna mtu alikuwa anajua tutaweza kufika siku hii, na mimi nashukuru Mungu kwamba tumepata uhai na tumeweza kufika. Ya pili, watu wa Makueni na kwa kutupigia kura nyingi sana. Kura ambazo watu wa Makueni wamepiga ni dhihirisho kwamba wako na imani na ofisi na sera ambazo sisi tulikuwa tunaziuza wakati tulikuwa nafanya kampeni. Nimshukuru mke wangu Anita ambaye yuko hapa, the new First Lady of Makueni, sababu alinipatia ile support inatakikana ili niweze kufanya campaign, na campaign zilikuwa za siku nyingi. Tulianza kazi ya kuhimiza watu wachukue vitambulisho vya kura kuanzia mwezi wa Januari, na tumekuwa barabarani tangu mwezi wa Januari mpaka sasa. Hiyo ni siku nyingi, na mimi nawashukuru. Deputy Governor pia yuko hapa kwa kuunganisha hizi timu, na timu za Makueni nyingi ambazo zilifanya kazi. Watu hawajui ni kwa nini ambapo tumepata kura hizi. Watu wa Makueni walijitolea, wengine walijitolea wakatoa fedha zao, wakatoa mali yao, wakatoa gari zao, wengine wakalala huko vichakani ili wahakikishe kwamba tumepigiwa kura vilivyo na kura zimechungwa. Na mimi nataka kupatiana hakikisho kwamba kuanzia Monday tutaingia kazini, na ndio nimeuliza wale ambao washikadau ambao wako na kamati ambayo inasimamia kitu kinaitwa transition waharakishe ili watu wa Makueni wasianze kushangaa ni kipi kinaendelea, ili tuweze kuwe kuna kitu kinaitwa na kimombo seamless transition, ndio kazi ianze kufanywa. Na tuko na hamu na gamu, tumejitayarisha na tulijitayarisha kitambo tuifanye kazi hii, na mimi nataka kupatiana hakikisho kwamba kazi hii tutaifanya na mtaninukulu. Mtaninukuu miaka 5 ikifika, muangalie record hii, kwa sababu nitahakikisha kwamba mambo ambayo tumesema tutayafanya, tutafanya. Yale hayawezekani, tutasema hayawezekani, lakini hatutakubali kwamba kuwe kuna uzembefu wa kazi ama kudanganya wananchi. Asanteni. We, chukua, chukua mic, we. Kwanza chukua mic. Nĩ mũvea mũno kũu nĩ kuma ngalĩko sya Makueni, ĩndĩ vala seneta na mũnini seneta, seneta etawa seneta, tũkamwĩtaa Seneta Manzo, na Gavana Mutula Junior na ndongoi ya aka kauntinĩ ĩsu, Mwandu Rose Museo, nĩmamina kũneena na ene nthĩ kwĩsĩla kwa aandĩki ma maũvoo, na yu nenda kũũtwaa nĩ kana ĩndĩ tũkwate ĩla ngewa ya kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ Daniel Mongala nĩwe ũtũmbanĩsye. Ya Masakũ. Ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, maũsũngĩo ma kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana ũndũ ũmwe na kĩla kya seneta na woman rep nĩmatangaasiwe nĩ avisa mũnene ũla ũngamĩe nzama ya ũsakũani na mĩvaka kauntinĩ ya Masakũ, Nelly Ilongo. Vaa Mwandu Wavinya Ndeti ndatongoesya kwa vaasa vyũ ena kula 226,609, nake Nzioka Siwandie Waita ena 1,209,118, nake Johnson Muthama ena 37,980, vala nake Rose Mulwa ena 4,024. And the winner for the governor position in Machakos County is Madam Ndeti Wavinya. Ũkalĩkonĩ ũla ũngĩ, navo kĩvĩla kya ũseneta na kĩla kĩnaũkitĩwe na ĩvyũvĩ ĩnene, Mwandu Agnes Kavindu, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu na tikiti wa kyama kya Wiper, ndatongosya kwa vaasa vyũ ena kula 155,883, nake Bernard Mũteti Mung'ata, na ũla ũkũmantha kĩvĩla kyu na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na kula 62,587. Albanus Muthama Ngengele nake ena kula 65,606. Charles Kilonzo ena kula 43,962. John Mutua Katuku ena kula 33,752. As the senator for Machakos County, in the election held on 9th day of August 2022, I append my signature dated 13th of day of August 2022. Congratulations, Madam Agnes. Tũikunĩkĩla kĩvĩla kya aka kana mũtongoi wa aka nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Masaku, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nũtongoisye kwa vaasa ena kula 253,106, nake Rita Ndũngĩ ena kula 93,778, Selina Mwende ena 10,527, Elizabeth Kisiang'a ena kula 6,978, Benedetta Mutunga 9,303, Elizabeth Nzilani ena kula 25,537, Josephine Wayua nake ena kula 3,315. Twekũlwa nĩ Victoria Musyoki wa kyama kya CCU, na ũla ĩ na kula 6,788. From the results that I've just announced, the winner, therefore, is Madam Kamene Joyce. And kindly, I will now go ahead to prepare the certificate for the elected county woman representative to the National Assembly. Ũu w'onthe wũka kavindanĩ kala nake ũla ũnamanthaa kĩvĩla kyu nthĩnĩ wa tikiti wa kyama kya CCU, Nzioka Waita, ũneetĩkĩlile ũsindi ũũ, na elesya kana kya vata nĩ kũia mavata ma ene nthĩ ma Masaku mbee, na kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũmwa, oonany'a kũema kwĩanĩwa kwake kwondũ wa ĩseso yĩĩ ya ũsakũani yĩkũniwe. A contest of ideas and tactics. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics have taken and they have their way. In this regard, we want to now take this opportunity to formally concede this election and to pass a message to the people of Machakos that we are grateful for the support they gave us. We are grateful that they came out to vote in large numbers, but the election process is what it is, and the outcome is what it is. To the team that will take over the running of the county of Machakos, we wish them all the best, and we hope that they will carry out their duties in the best interests of the people of Machakos, because our people are hungry, our people are in need of good leadership, and our county is desperate for good governance. I am not sure that our people will get this, but it is our hope that the team that will take over at the county will deliver this to the people of Machakos. Yu ũlii wa ũkũna kula, kũtalwa na kweteela maũsũngĩo wa ũkothi ũũ wathela, kitũ nĩ kũtuma metho na kĩkweteela maũthũkũmi na maanĩsyo ma mawatho ala ene, ala atongoi aa ala masakũiwe manaathana. I'm telling you, we have never had such peaceful elections here before. Yes. We have never had where one goes home happy. And I'm sure most of us will go home happy. Yes. So the people of Machakos, thank you. Thank you so much. And I would like to take this opportunity to thank my competitors. And I want to tell them, Machakos is bigger than us. Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ mũnene wa, kuma vaa kĩsesenĩ kya ũtalĩla kula sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ, kĩla kĩ mĩw'anĩ kaũntĩnĩ, kuma vaa mĩw'anĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũsonge na mbee, vu nĩ kuma ngalĩko ya kaũntĩ ya Masakũ, na nenda ĩndĩ twĩthukĩĩsye maũneeni ma ala masindie kũĩa kuma ngalĩko sya Kitui, vala Julius Makau wa Malombe, ũla waĩ ngavana wa mbee kaũntĩnĩ ya Kitui, ũtangaasiwe kũsinda kĩvĩla kĩĩ, na ĩndĩ Seneta Kĩĩo atũngwa ĩngĩ kwĩthĩwa e seneta wa kaũntĩ ĩno ya Kitui. Na yu twambosisya ũndũ mawĩtie. For this outstanding win, I want to thank my family for standing with me, and I want to thank the people of Kitui for once again entrusting the mantle for County Woman Member of Parliament on me. I want to promise the people of Kitui that I am going to work diligently to deliver my manifesto. I listen to them and I call on all my opponents. Siasa imeisha. Sasa ni kufanya kazi. Na sitaki kuangalia kama tumeshindana, ilikuwa mchezo na mchezo imefanya nini? Imeisha. So for now is to serve the people of Kitui County. So I want to take this opportunity to thank God for this far that He has brought us, to thank Him most sincerely for allowing me to be re-elected as the senator of Kitui County. I want to thank my family, my wife is here, our son is at home, for standing with me and helping me through this campaign, for praying for me and for allowing me to spend a lot of my time with the electorate in Kitui County. I want to thank every person that voted for me. I want to thank every person that voted for the other candidates. Today, a decision has been made. The people of Kitui County have decided that they want Senator Enoch Kĩĩo Wambua to serve yet another term. Amen. For those who did not vote for me, you are my people. I will serve everyone equally. In fact, I think I'll begin by going to the places where I did not get votes. Who showed a lot of confidence in me during the nomination process by Wiper Democratic Movement. During the polls, they indicated they wanted Dr. Julius Malombe to go back to the post he was holding from 2013 to 2017. In other words, walikuwa wanasema chuma na atungiwe koma yake. Na kwa kweli nũtũngĩĩwe, nĩwatũngiwe koma yake. Kwa hivyo, all the good people of Kitui, tafadhalini pale mko, nasema shukran, asanteni sana for showing a lot of confidence in me. And I want to assure you, I will not let you down. Amen. I will work for you. I will work with you, and I'm sure we will attain whatever heights of development we desire collectively and jointly. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, twĩ saa 8:06 vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo ma ũsakũani 2022. Nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ nĩkwatya no kwĩtha wĩna lunch nzeo. Syavika saa 1:30 nũkomana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo aikũetea maũvoo angĩ na aikũetea maũsũngĩo ala mamina kũnenganwa. Nĩtũkwĩtha twĩkwatya na Benjamin Mwaka kuma ngalĩko sya Ilovi, Bomas of Kenya, atũtavye kula sya ũsumbĩ syavikwa va na kana nĩitonya kwĩtha siitangaswa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa oyu, tuone saa.